Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkumme ne, namai ’nduikeu ze 29, tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka, ’ndu railangbe tew ze, North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena, ’ngki menai Kukime kakge, keleu ze kebuak che bam ze, tesi ze i bidibe kau da, kane leuse te chuna, Manipur State ge kakeleube pat dai ze, gimi kape benai, bomb blast tewbe ze, ranbi ranbi ze pat dai ze, lamui de lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak che Manipur State gu East Imphal ge du chunage, ban tew ze zai, ban ze du tew ze lamui lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak che, ndamai lut ge, Manipur State ge kakeleube pat dai ze, Thamnapokpi kacheube bam benai a, Sansabi kacheube, keluage gimi kapa daibe ge, Manipur State ge publicme benai a, sipaime ramme ze du kahezam de lei, ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge chunage, keleu ze kakebuakbe de, pan du dai bibe ziegene, Manipur State gu Chief Minister CM Biren Singh ne du X ge tweet tew gai ze, chunage keleu ze kakebuakbe, pa kakedaibe ze, pelungwang chang mak lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak che chige, keleu ze kakebuakbe pat dai ze, gimi kape ge kahezambe ze, pelungwang chang mak ze pa, pesui mak lei, ze kacheu de lei. Manipur State ge kakeleube kahechibe pat dai ze, gimi kape benai a kakebuakme ramme zu, nîm dibe chang, chuna Manipur State ge ze, keleu ’ntew ze protest ze tew ze lamui lei, ze kacheu de lei. Manipur State ge ’nduikeu ze 14 mai, Thoubal District ge kakeleube patbe changge, Manipur State ge ze, sipai tew ze bamme ne, mina hangserukme du ze chim zai mina hangkat chige, kakeleube patbe ge, pa keringbe ’ngga gai dibe changge chunage, mina kekieme Imphal ge ze, protest tew ze lamui lei, ze kacheu de lei. Zai chige protest tewbe ge ze, gari ramme de du tew ’nsia ze gari pechuga ramme ze du, runsia tuâ kam di de lei, ze cheu ze chirmak che, Manipur State ge chunage, chige mina hangserukme du, nîm dibe ziegene keleu kesang ze, Bishnupur zai Thoubal gene Imphal ge ze, wang heru kai lu ze, ziemmena kekieme protest tew ze lamui lei, ze sa lei. Indiaram kedei gu keraibe ting Prime Minister tew ze bamme peu Doctor Manmohan Singh damai tingnaimikpui ge pa keringbe ’ngga gai dibe changge, ziemmai tingnaimikpui ge pechu ze nâlangbe tâtew ze kenui gaibe tâ ze tew gai de lei, ze kacheu de lei. Zai ziemmai tingnaimikpui ge nâlangbe tâtewbe hige Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi zai Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu zai Defence Minister zai chirmak che Indiaram kedei gu Union Home Minister zai pe zena kekieme kedi kedime ramme wang gai lu ze nâlangbe tâtew ze kenui gai de lei, ze kacheu de lei. Zai chunage Congress Party gu lam gene keraibe ting Indiaram kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Doctor Manmohan Singh pa keringbe ’ngga gai dibe ge Congress Party gu President tew ze bamme peu Mallikarjun Kharge ne du Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du ze letter rau lu ze peichang gai ze pemi zai pebelui tak tewbe statue teleu ra hangge ki de lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak che Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze centre governmentme Doctor Manmohan Singh gu statue de du teleu gu lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak che Aam Aadmi Party lam gene sansad tew ze bamme peu Sanjay Singh kacheube peu ne du Doctor Manmohan Singh du ze Bharat Ratna ketuâ hi kedibe pei ra hangge du kie de lei, ze sa lei. Zai Doctor Manmohan Singh ze Indiaram kedeime menai Pakistan kedeime country kecham kecham hangge diepenchi gaibe ting ge pa ze Pakistan kedei Punjab Gaha kacheube bam ge 1993 kum ge pechu ze lung gai lu ze pa tingkum kum 15 changbe hige Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime country chamchei chamchei ze kelang ra changbe ziegene pa ze chibe Punjab Gaha kacheube bam gene Indiaram kedeime wang di kau lei, ze kacheu de lei. Zai pa chipau ting ge ze petingkum kum 15 runne ku re lei, ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedei gu keraibe ting Prime Minister tew ze bambe peu Doctor Manmohan Singh pa keringbe ’ngga gai dibe ge Indiaram kedeime benrun mak ze kedeirieme ne penui suisiabe sam menai penui lu makbe sam ze du langwang chang gai de lei, ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ze chuna rie kachangbe tingkum lunghangbe ge ze lumlangbe tingkum lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge zie 41 ne lumbe tingnaimikpui ze du ntua de lei ze cheu ze kedeirei ge lum kakesangbe gene mina hang 3700 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge lum kakesangbe zane pollution dui tingkai kesiabe ziegene du zai chirumak ze climate change ziegene du lei ze kacheu de lei. Punjab ge bus accident tewbe ge mina hang tesatme penui keringbe ze ga gai di zai mina hang 24me kahezam de lei ze sa lei. Zai chige bus accident tewbe gene mina keringbe ngga gai dime ki kelak hangge Punjab state gu governmentme lam gene kangabe kachak rakang compensation ze lakh 2 ta lakh 2 pei ra hangge elan ze tew gai ze kahezamme ki kelak hangge chang 50 chang 50 pei ra hangge elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Mai nduikeu zie 29 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.